Omenko amadama amanzi kwidolophu yaseDutywa kunye naseGcuwa phantsi komasipala ombhaxa iAmathole. Ukungabikho kwamanzi okusela kompompi kudale ukuba abahlali bezidolophu zimbini basele amanzi amdaka. Amanye amaxesha siyawasela la manzi baba. Asinayo enye indlela yayo. Awekho amanye amanzi. Ukanti kwidolophu yaseGcuwa abahlali bathi sebebala iiveki ezimbini bengenamanzi. Baphume sister Stephen ndisekule 2 engaphumi. Sithe sakubuza ukuba bayawafumana na amanzi avela kumasipala, baphendula bathi la manzi aziswa ngumasipala akhetha abathile. Iitrakhi ziba khona siyazibona nje uba zihamba namanzi. Most yeetrakhi ezininzi ziyawathengisa fumanise ukuba ziwagalela kuloo mzi etankini kwabantu banamatanki. Idolophu yaseDutywa nanjengoko inamadama amathathu atshe onke ngenxa yokushokoxeka kwemvula. Abahlali bale dolophu sebencedwa liqula lamanzi iborehole ngelasemzini, kodwa neliqula liyafana nelingekhoyo xa kungekho mbane. Zibaleza amanzi sisokola kakhulu mama. Yho, into. Funeka uze mhlawumbi sicela imali ebazali imali sabaqhatha bazibekela apha abadandastendi. Amanzi aklini uexiphe nagqibeleni. I think the last time we met you. The last time kwakunoma kwakunini kunethini. Few weeks ago, like nyanga. Okay. So ukuze nime ndinawo amanzi apha kufuneka kunethe. Funeka kunethe then abe afakiwe ematankini. Oh, okay. Nangona babahlali bekhala isimantshiyane nje, uOdwa Sentiwa nongumhlali wale dolophu uthi uyancedakala yena ufumana amatorho ngoku kungabikho kwamanzi. 25 liters. So uyayithatha uyayidelivarisha ndikusele endlini yakho okanye kuloo saluni yakho. Ngoba nangoku neembongo eziyi-15 efuneka ndizise emabhakweni. Sister noko siyazama uwakha apha sizama ubathengisela abantu apha etawuni. Umuntu uyiphili sesimbiza R10. Uyipheli ne? Okay. Simdivarishele free. Isithethi somasipala ombhaxa weAmathole uNonceba Madikizela Vuso uphefumle wathi akhona amatanki amabini abekiweyo phayana ukuzama ukukhawulelana nemeko yokuba abantu bangakhi amanzi kulaa mlambo uhamba phayana kuba amanzi akhoyo awacocekanga, kodwa la aphuma phantsi komhlaba esiwafaka kulaa matanki mabini asoloko ekhona yaye asuitable for abantu bangakwazi uba bawasele. Madikizela Vuso uthi bengumasipala kwinzame zokuqinisekisa ukuba amanzi ayafikelela eluntwini bazokwemba amaqula amanzi khona ukuze bakhawulelane nomba wokushokoxeka kwamanzi. Kwiindaba zeTaxi Image ndinguDali Nceba.